Lero pa Nyasa VoiceBox pamene sitimasankha mbali andale kapena kusapota chipani cha munthu timangokupatsirani nkhani zosiyanasiyana zochokera kwa anthu andale komanso otsatira zipani zosiyanasiyana kuno kwathu Malawi. Ndiye lero tafuna kubweretsera uthenga ochokera ku chipani cha United Democratic Front UDF. Kutsogolo UDF olemekezeka Atupele Muluzi akuwakumbutsa Malawi kuti chisankho cha pa 16 September ndi chisankho chofunikira kwambiri, ndipo iwowa akupempha kuti tonse Amalawi tinalembetsa kuti kavote chonde tiyeni tikaponye voti, komanso iwowa akupempha kuti mukavotera chipani cha UDF, councillor wa UDF, MP wa UDF komanso saiwala president wa chipani cha UDF. Ndi limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti uthenga umenewu kuchokera kwa Atupele Muluzi ukuyenda bwanji ndipakamaliza mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ine ndine Atupele Muluzi, president komanso presidential candidate wa chipani chanu cha UDF. Chisankho cha chaka chino ndi chisankho chofunikira kwambiri pa mbiri ya dziko lino la Malawi. Ndikupempha Amalawi onse kuti apite akasankhe president watsopano wa dziko la Malawi, aphungu aku nyumba ya malamulo komanso makhansala amene ali kutima kwathu. Ife a UDF takonzekera kuti titumikire mtundu wa Malawi. Ndikupempha Malawi aliyense kuti apite akaponye voti. Ndi chikhulupiriro kazivute motani Malawi idzukanso basi. Ndikupempheni kuti mukavotere president wa chipani cha UDF, phungu wa chipani cha UDF, komanso councillor wa chipani cha UDF. Mulungu akudalitseni nonse komanso dziko lonse la Malawi.